cross. Uba uyafuna ukwahlukana nako, uqhubekeke kuye. Esaqhubeka nako, uyakuthanda uhleba, uyawathanda amadoda, uyawathanda abafazi babantu, uyawuthanda umjolo, uyathanda ukuba. Haleluya. Oye mama shwana ebhasini. Uyama uthi nobungqina. How did you know? Uchiko is so strong and he was always with us. That's my man. Uyazumleshisa umuntu emsebenzini. Yena asifuna indlela yokugqithisa. Sikhupha amehlo. Kombe urongo lo. Kanti asikama. Uthi phaya emsebenzini yena thatha izitsha zomuntu. Yena nako eyondipinda. Ngoba abantu bantu uyemba. Wasike wathi umuntu I was not using those. So amandla kathi lo apha kuye. Abona ke kule ndawo athi umuntu bengingazisebenzisi. Kodwa uzibile. Khanga yozicela. Abantu isono basithanda. And lo muntu nomthandazela inhliziyo yakhe ingakafiki. Kulanda ethi ndifuna unikele umzimba. Haleluya. Ubelidini kuwe. Haleluya. Abantu asenze izinto ngwili. Uya sanendlela yakhe yokwazi ukuprotecta ngohlobo oluthile. So qala ukubabele ukusilumla umuntu olunyulwayo ngumuntu otheni oncancayo ne hayibo ngeno nangengathembi ndilo asazikhoza umuntu olunyulwayo ngomuntu oncancayo Doncancayo. umuntu olunyulwayo ngaba ugqithile exesheni lokuncane akuthanga lo nto exesheni lokuncane lo cha uyasuswa apha ebeleni. Haleluya. Anofusitshela namhlanje hayi uyasuswa cha ebeleni xa elululwa usene-right lomncane. Cha uyasuswa apha ebeleni. Lapha phela nithi deny. You say no. Kwinto ekhoyo apha. Ikhona apha kuwe. Kodwa wena uyama against le nto ekhoyo. Uthi andizokwenza le nto. Jesus. I am the child of God. Haleluya. Akutsho ukuthi awunozenza esi zinto. Uyava nawe ukuthi ngingazenza esi zinto. Kodwa nakuhlukane nethi ndiyenza le nto. Kuba le nto into engalapha kuwe ngaphakathi. Ethi mina ngumntwana kaNkulunkulu. Haleluya. Jesus. Ngumntwana kaThixo. Ameni. Ngumntwana kaThixo. Ngumntwana kaThixo. Akusho ithuba likho. Ngoba kusho uba awulululwa, awuzobasabelekwa, awuzobasafunqulwa. Usenoba close le ndawo okhutshwa kuyo. Kodwa nawuzilumla uthi ngoba ikhona la feeling. Uthi angizobhawa kuyo. Ngoba ndibhilonga kwenye kingdom. Haleluya. Khona indlela ethile ukuthi ngiphila
ngalo. Hallelujah. Khona uhlobo ukuthi ndihamba ngalo. Jesus. Abanye abantu wamela ukusindiswa ayonto yoba akho kuzokuzana. Asibakhona abantu ukuthi ba-faithful ude umzizile emali lebathesi kade ngabi nje belingekho into aloyiba lena kakuba into aloyiba lo angapha engabi nje ngoba akho nto aloyiba lo. Hallelujah. Engajoli nje kungoba awukabikho kufana lo onozabuye amthande athi ngokebona ba eletheni ngathi izamflipwa endlini athi kulona abuthi athi mntwana ngathi Hallelujah. abona lo ngoba umuntu angathakathi nje ngoba engenamfene ingathi icela uba khona imfene lo angathakatha. Jesus. Akasenzi isono njengoba singekho lo. Xa isono sinoba khona lo angasenza isono. Hallelujah. Yena ukuze aphile kakuhle funeka abe mude nendawo komphephisa wethu. Phephisa ukuzisa kakuhle jikela ngapha kathini. Jikela ngapha. Lebo lapho le. Wafika umfundisi wahambe le. Lebo sekubuza abantu umfundisi wabo uzohamba naye. Ngomfundisi ukhonisa lo kubantu bani. Sekumnyama. Usayibona wabona. Wabona. Ayisiza. Oh, don't big guys. Come on, abangena ezonweni ngoba i-chance yavela nje ithuba sebenzisa. Hallelujah. Yavela nje ithuba bayisebenzisa. Now you have to make sure we are catchwa. Nomzalwane malabe ngomnye umzalwane. Jesus. Lezi impazamo nje bakhona uyabo bababili. Lezi zayo zavile ngaqoqisa ngakho. Ngoba bona ithuba balifumana nje bayamosha. Abamoshi ngoba bengekho sethubeni. Lafeka nje ithuba bayamosha. Hallelujah. Uyibona into awengena thubu ngoba kaphekwa. Hlazana waphekwa. Abafasi badibana ezimbizeni. Sekhona efuna ushita. Ntolisabela uhletshiwe. Ngoba belengahlekani nje belingakabikho ikhitchen elizawadibanisa. Hallelujah. Sinawuzama uvale amathuba la. Wangaphekwa bethula sakhe zindlu. Sayibasa lona. Sifuna thina. Hayi sifuna thina. Hayi sifuna lavela nje ithuba loniwa ngoba bakwi-stage bakwisisi kodwa ingqibo yabo yenkolo ayikafiki ekuzilumleni kwizinto ezibohlukanisa nothixo. Abakwazi thibabile zilumle wena ngokwakho, wena uyazilumla ngokwakho, uyazilumla uzilumle wena ngokwakho.
Uyahlukanisa noThixo. Which is, you're not allowed. Don't allow. Yona is there, but you don't allow. Hallelujah. Don't allow. Don't allow. You refuse. You refuse about. You refuse. Put your icon. Uposi luphola uthi ngethatha. Uthi ngibona umthetho ophilayo emalungini ami. Uthi kanti ufuna ukwenza okuhle. Ngibona kuvela okubi. Take my verse down. Ngibona umthetho ophilayo emalungini ami. Xa ngifuna ukwenza okubi, ngizibona ngisenza okuhle. Thena ngabe njalo. Thena ngabe njalo. Ayiphuka. Zala, ayiphuka. Ayenzeka kanti. Thena ngabe njalo. Andiboni ke. Ngoba iBhayibheli ithi nesono before senzeka siqala nge-thinking. Siyacingwa, there is a process of sin. Siyacingwa isono. Ngoba ucingayo ungekenzi, uthena umakhera amandla to refuse. Hallelujah. Refuse. Refuse. Siyarefuswa isono. Siyarefuswa. Ngoba into ezakuthi usiba umntakwazi uthembakulesho abantu wale enze iblanda eyakhe yankulu egcwele futhi amandla. Hayi umntakwazi lezi chaos egcwelisiwe ngamandla kaThixo. Umntakwazi thina siyazama nabona bangakholwa lethi hayi ofisa thina kuwo hayi siyafisa wasiba bafika yawufuza wasiqinisekisa umuntu enkolo nasekugcweleni i-knowledge hayibomoya. Knowledge sinokusazi isono athi isono sisasingawo umthetho. Uyazi into erongo engamele ukwenziwa. Xa umuntu ongayazi into engamele ukwenziwa, loku ugcwele ngamandla. And abukho ubuweak ngaphezu kongabikho serious qha ngoThixo. Just said it is wrong. It's not because he's weak. As no weak, come in that moment we're going to come be serious motivo wena. Come be serious motivo. Come be serious motivo. So say refuse one. Pilo ko ba uqhibula ukuyindikela kuNkulunkulu. You refuse ukona. You refuse that. You refuse. First Peter chapter 2 verse 11. Say refuse of yala. Uzlumle. Always. Kwizinto zabahlukaniza noThixo. There's no life. Chapter 2 verse 11. Verse 11, coming from King James Version. Verse 11. Dearly beloved, I beseech you, as strangers and pilgrims, abstain from fleshly lusts. It is abstain. Abstain from flesh lust. Give up. Nigesela. Refrain or withhold or stop. Hlukana. Mekaluko zenyama. Hlukanani nekaluko zenyama.
sibashumayeze apha. Ndlela le nto kuthethayo ayiwishi kaligqibezeleke apha kum uthetha. Le gospel yakho njengoba ifike kum nje iligqibile ilizwi. Sengaze hey ungayitshintsha le nto. Ameni. Lazo ungayitshintsha. Khona iqela lidala elikhulapha nge-90s. Nobody lazi kuthiwa utata uDerek Ziwande. Wayengoma yayifuna athi the things I used to do, I do them now no more. Athi the places I used to go to, I go to them now no more. Izinto endikade ndizenza andisazenzi. Indawo bendikade ndizihamba andisazihamba. Zohlala bonisela idrink. Hayi. Wesina khali khona sekhawini. Komonise apha insizweni inxila. Phinde ohlala kuseni. Weza. Hallelujah. Jesus. Weza. Hallelujah. Khululile. Phinde ohlala emqongothini uselidrinkwe. Uzawuqabula. Uzawuphela uqabula. Abantu abayaziwa. Shawa usindisa abaluza unkala. Jesus. Ungani nje wena uyaphuma usithathe amanzi ukwena wa-drink yakho seyingeyodrink. Awuriski ngempilo lokho. People are abstain. Stop going to those places. Stop doing those things. Ugana nesosito. Ugana nesosito. Lelo nakukholwa nobuneka shenize fakhathanayo. Uyayicela nemo nje angisakwazi ukumola manje nokumola ngazi bonke kumsalwane. Hallelujah. Jesus. Isibonele ohamba kanjani? Bengayi ndawonye. How can we go together but we're not in the same direction? Ngibheke sulwini mina ngibheke sokweni ngasihamba indlela enye. Khona nahleka. Athi ubusiphono ithetha asinesimilo esihle. Siyabona. Siyonakaliswa. Sisimilo esihle. Uyohlukana nabantu abazakufaka izinto ezizohlukanisa noThixo. Wasibona uzibona uyigrupu ethile ongayaziwa ibifomishele naliphi ixesha elithina kule group izinto zesindolayo awuvesi ngakhi. Izinto zethu different. Hallelujah. Ngoba abantu abasukuza ibandla apha phansi. Likhona ibandla likaThixo benzelabo. Jesus. Hallelujah. Ezanto zinokubela. Ndlovukazi. Waphumisa sengigoduka abazalwane. Phekile endlini. Waphewa ndifuna uhlaba. Bekwanini kwamanzi. Kwamangathini. Khona nje ingxaki andiyaziba yintoni. Ngiyaqoma lokuthi khona chayo ulwimi sizayidayivela nathenda. Hallelujah. Nathenda. Jesus. Ngoba kuthale bona into khawucakile ngoba abantu ngathi abayiboni le nto ndibona. Nabo ngoba umuntu esithi ikhona manje engayiqondi abantu abayibona ngokulo. Ayidayivela lokushiseka. Insizakalo. Wathi uphaphama uphakathi kwikhona njalo. Phuma! Insizakalo uyayidayidela. Khona njalo. Phume! Lokona! Phume! Ngoba uzawuvela ube yimidget. Usisidodo ulapha ekonzweni. Beyilanga
ilali singabi nasitephu nemibane. Ugogo owapeya ngexesha likaMamunesi Mandela wathenga itanki enovulo. Kwakunetha amanzi anzosola yokha anymore emlanjeni khangela nemithombo. Bafika bafana netruck bayibeka phansi kwegada bayibeka itanki. Yanetha imvula lwagcwala ithemba kugogo ba zofumana amanzi afresh wemvula. Yanetha imvula insuku yaqina ugogo uthuma abazulwane baboyokha amanzi. Befike belivula iqhaga letebe beliphakamisa bejitsha akaphuma amanzi. Waza ngokwakho ugogo wafika naye wayivala waphinde wayivula wayijitsha akaphuma amanzi. Wakhoza utata osebumelwaneni. Tata ubani kazomjonge lapha leyo lapha. Xa efika umdala wafika wayivula wayijitsha akaphuma amanzi. Wabuya umva wajonga phaa egadani. Xa izindaba legada ithe ngqo nje nale ndawo yomlomo. Wabiza umfana omncane wathi kawuzeleleli njonga apha. Xa befika phaa phezulu abantu ababeza netanki bafika bayibeka abasivisa. Ukuba ngaba awukwazi uphuma ezintweni uzothi lo unetha. Hallelujah. Hallelujah. Ingakuthinti uhlebe wezumthakathe. Hallelujah. Ube nesimbo esizima. Sizima uthi basebenza nje kanti inhliziyo kudala yavalwa. Hallelujah. Ufike wajoyina abantu abarongo okanye ufike wagumuntu orongo okanye wa-religious imbonakalo yakho apho phakathi kwethu ingathuli khona kodwa ekhayeni yeyinto. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ufike endaweni uzosebenza kuyo uthi ngifuna ubani. Hayi bani nokubiza ngeligama asiyazi igama. Oh Jesus. Umzalwane. Manomo. Mzalwane thi. Manomo. Asina mzalwane chapa. Umzalwane yami. Igama ubiza ukuthi hayi asazi manomo. Hayi umzalwane. Hayi asina mzalwane thina apha. Sebenzisa. Yenu nje sebenzisa. Sebenzisa. Ngoba uqokolephi uyakwazi ukuhlomba. Ngoba uthethwe ukhona. Ngoba uthethwe ukhona. Ngoba yena uyakwazi ukuyena nje. Hallelujah. Sonke ngeke sibabule abstain. Don't do it. Stop doing it. Stop doing it. Sikholwa ngafike prophetic mone kuzo. Edinga wena wesizigqibo. Thixo uyohlukana nalento. Hallelujah. Thixo uyakuba uyohlukana nalento. Now, Chile 2 Timothy, chapter 2, verse number 2. So good. That good. This is what 2, verse 22. 2 Timothy 2, verse 22. Second Timothy 2, verse 22. Yinikeleni umzimba wakho. Yes. Flee also youthful lust. It flee also. What is to flee? To flee is to run. Not after, but you running from. Balekana. Balekeni kanuko zokusha. Balekeni. Ikona ningile kwenda hapo. Fone mnyaga. Yom shumala. Wasi mwambo senye. Ilago.
On sasaza zesobolone. Namfo ushimala a very powerful chapter. Kwincwadi yeJudges. Tibeka kwa Samson. La ndawo ithi Samson wangena endlini lentombazana. Kaniboniwe phana eGaza. Xa engena babe eGaza bemfuna. Kuthiwa bahlala baqokelelana bathi samlinda xa ephuma ekuseni uSamson simulaza. La verse ithi uSamson wahlala abakazana up until midnight. At the midnight waphuma. Ngalanda bengamlindelanga wona ngalo yena waphuma. Lanto lithetha ithi nomuyaya babasi. Kodwa mawungasi ongangasi. Moya. Moya wabakazana. Question ya mekade ngibenayo ukuthi ayiwenza yenu kabantu. Wanda yenu kabantu. Wozeno hayi uchale neso. Hayi uchale toki. Toka lobo. Ngeni ukuthi iya bakaza awungasi. Uya esizizoshu. Hey. Straight away. Moya kaSathane. Moya wogendawo. It is your ballet or kanuko somuch. Yes, ballet. You know, it's all nyayiphile ebomini bakho. Funeka wazi ukuba asizanga uzobakha ubomi bakho. Ungayisusa ikhuluphi yakho lokane zokuthanda bango. Yabona isono is a sign that your enemy is on top of you. Don't only ufumanekile. Don't only ufumanekile. Uthetha ngomuntu osesonweni. Xa usesonweni ufumanekile. Ngoba isono asinayo inyoba yokubakha ubomi bakho. And xa kuthiwa umuntu mawahlukane naso, it does not mean that awuthandwa. Oyena mntu omthandayo ngulo othi kuwe yohlukana naso isono. Hallelujah. Ngoba isono siyi-enemy enkulu yobomi bomntu. Isono siyi-enemy enkulu yobomi bomntu. Bakhona abantu abaninzi eyathatha imizimba yabo kwiindawo ezirongo ngenxa yesono. Hallelujah. Imizimba yabanye abantu yothathwa imizimba yabanye abantu. Ngoba isono xa sesifikile asinayo inyoba yokubakha ubomi bomntu. Hallelujah. Once isono sibe khona sinento kwenza nokuchitha ubomi bakho. Kunabantu abaninzi ababehlezi kakuhle emishadweni yabo, kodwa bavuka inyathi kuye mina ngiyindoda angeke ngabhekana nomuntu wesimame oyedwa. Yo Jesu, moya kaSathane. Lethu madoda leyo nto. Ngoba thina singabantu aba-capable ukuba singanazo lezithembu. Ehlele kakuhle nonkosikazi wakhe ngothando noxolo nokuthula. Ivele inyoba yoba angasenza isono. Kube mnandi
khatshana kodwa ugqibele engasenawo umzi. Hallelujah. Ngoba isono noma singaza egameni lothando funa uyazi ukuthi sikhona ukuzochitha ubomi bakho. Bathi abantu namhlanje ebebezama imfundo kodwa abanye banabantwana baphela ngo-grade 9 esikolweni ngoba isono asisiza kubo saza ngegama lothando ngegama losapotana. Ngoba athi khona into enhle isono sinoza nayo kanti sisikhona ukuzochitha ubomi bakhe. Hallelujah. Abanye abantu namhlanje sibathanazelayo abangenamisebenzi bayiluziswe sisono imisebenzi yabo. Hallelujah. Abanye bagezelwanga ngabelungu kodwa zizipho zabo zokona eziphelele ngenayo imisebenzi. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Isono asinayongo into ethi ngizokubakha ubomi bakho. Ngoba ungahlobana nomuntu nidityaniswe lulwimi. I'm telling you, nizoba si-worst enemies at the end of the day. Hallelujah. Umuntu asedikiwe uzothi ngokudikwa kwakhe angafuni inhlebendwano yakho ayohlobana nabanye onke wabahleba abahlebele ukuhleba kwakho. Hallelujah. Jesus, injalo. Besi-worst enemies. Isono asinayo into enhle esingabakha ngayo ubomi bakho. Abanye abantu balahlekelwa ngamathuba emfundo, balahlekelwa yimizi ngenxa nje yebhoyi ezifunela umlalo. Enento ethi xa esebuya usisengxakile ethi ngohluka nomyeni ithi mina bekuthanda ngoku utshatile andifuni nozolithi ngolu hlobo ngoku kuzokwenzeka kangani. Hey, God. Ziphela i-opportunities ngoba kwingaba likhona ikamva esonweni kanti isono asinalongo ikamva. Asinalongo ikamva isono. Hallelujah. Ukezethi isono siyakuthanda sifuna ube khona phakathi kwethu kodwa ngeke sayenza impazamo yokukhatha sithi kuzoba ngcono ngoba usesonweni. No. Abanye abantu namhlanje izifo abanazo bazifumene ngenxa yesono. Jesus. Hallelujah. Abanye abantu namhlanje abavalelwe nangamathuba even umtshado bavaleleke namathuba ngenxa yesono. Hallelujah. Uthi umfana usayifuna izibona intombi kanti hlala phansi intombi ihlala uthethe nangoku pheka lesiphiwo ungubani. Hayi mina ngingubani ngiyabona abathathu intombi lo ngeke ngizozotsha valela ithuba ngenxa yesono. Isono asinayo into engcono esingakwenzela yona. Abanye bamanejile kwemizi anto basebenza behleli phela 3 years afike ugogo athi nobani ngokusuku kwabantu ndawo hlala so walungile
alandelayo. Kanam siyagula amathambo angibulalo. Angisaphosi ukuhlambela lo mntwana. Ngithe mangimzise ngothuka indoda. Ngisengazi ukuthi umntwana. Uphasala kusi. Ngoba isono asinayo into enhle esinokwenzela yona. Hallelujah. Jesus. Into enhle isono esinokwenzela yona. Ayikho. Into enhle isono esinokwenzela yona. Ayikho into enhle isono esinokwenzela yona. Hallelujah. Angasina into amasanjalo asisimakelungile ubona lokhu isimanje usiphethe kakuhle kanti uhlaliseke noyizomshaka chisana ngehopi bachisana bachisana ekhona ukuvakalayo kanti bomlehlalisana kanti indoda iyabhadla leminyaka yathi ndishela iminyaka eminingi ngabona ukuthi yona ukhwalifayi ukuthi ngomfazi wena indlela yakho oziphatha correct sengifuna ushada ngosengibona abanye abantu angeke ukwazi ukuphila ke ngaphansi kwami nami ngizokuthosa lo mlilo sebe isono ayikho into elungileyo esingamphathela yona. Ibabilo. Entesinga imini ngiathana nosisi uyanqobola unetena singobole khali ngoma ngithenge imvo sizobe itho phansi lendawo yamthumisa athi sisi athi hey inoma yileno ngiva kodwa ngivanja uthi nginentokazi Ubusipita. uthi sisi ever I came this taxi selami manje Kanjajele pha. Didwe eman let's kanjalo ngumkhulu yaseyo zizinto esisifana kuzo khona indoda onke mthathe aqhathwe nguye bezokumelemele baba phaa ecaleni kanti ibhaqewe ngapha yangumama ekhaya uthi nosisi nguye lo ngoba kanje ebantwini kuthiwa nguye lo undenze kube kwesisimo uthi ziyangilinda ngingene kwindaweni abantu zingihlazishe aleka mnandi in the name of love aleka mnandi in the name of love ithi into yamkamthetha ithi I wonder what if even that man lasisi wohlukana nangokunayo wena uyasafa usafela umuntu ongasenawanga usafela nomuntu owalahlakana nalomzi isono noma singaza sileli uhlobo isono ayikho into nje enhle esingakunikeza yona ayikho sengathi ngathi yawina base bomnya wina base bomnya wina nangathatha beyilanga eyizisho sasinqokola yakwase simanga yathi yona khotman ngabana ba 8 yathi abanye angibazi noba tshentoni nginceda lowo umama wakhe uze wafika wazi ugeza ngoba ndifuna ukuhlwa nedrama ndincedele onibele kwazela kokwakho akuzoyazi indaba yakhe yona Jonathan sesiyini kakhulu ngabantu abebewina empilweni kathi yawina elifini kathi yawina usathana ezakushaya phansi iba ngathi yawinisa kathi yawina izinto zakho uyakwazi uzihandlisha unohlobo lethilo smart ozifihla ngalo uhlobo lethilo smart ongabhaqekiyo ngayo ufutha kakhulu ngokwenza izinto awubonakali awucaci usmart nofika endlini uyaprovidana khona uhanelayo uma kwenzekana nempilo yakho
But one thing I'm going to tell you is that the sin is not your friend. Satan is your enemy. Shabala kusata. Only millions. I would say I'm so on a caravan 30. But we don't believe. Now we call one. Opiluma Mujalo. But was well looking. Putting shot on the 8 rand. Shot on the 8 rand of Quaila. Ocho so got the Malak and needs. If you a tilly. Ubala ibheka izabantu besuka ezithilini ubala icash yosuku baseze emalini ubheka emlungwini uthi ngishoda nge-8 rand yokhwela 8 rand yokhwela ngoba do you know isimanga sokuba ungathatha i-8 rand yomlungu kanti uvale umthombo we-8.5 obiwuyifumana inyanga nenyanga isono sina ihlona nebasha sikhohlakele isono sikhohlakele isono nabazuthu umfana uzigcinela kuhle hlazana umthwana ntombazana kanti umthwana omntu akade zifunela umntwana ebomini. Hayi, mina ngingathethi thina umuntu ekukade sifunela umntwana empilweni uthi hayi ngiyaqala hayi bengiba hayi bengigqibela uqisiso ubengutata out of wedlock ubengutata ongekho ready ngenxa yesono simuhenge uqala umuntu omdala ungumntwana umuntu omdala ungumntwana belele nje abantwana wena uhleli ugcina into zabantu abadala ngenxa yoba isono ayingumhlobo wakho ayikho into enhle isono esingakwenzela yona. Baba, urephile ngapha sifika abekhona ekhaya kasifika lapha ubiza amagama uthi ngabe uyaqala na ubanjwa uthi ewe ngiyaqala ubanjwa uthi ligama lakho lamanyani na eli uthi ewe ligama lami lamanyani eli uyaphakama lapho bokuthayo lodwa nomanje ungibuyisele ekhaya xa ebuya uthi wena wawubanjiwe urephile use underage. Hayi u-underage akabanjwanga akawusetholongweni le xa uye wafika pha e-police station ubuyiswa ngoba u-underage your records are kept gciniwe ubese ngutata womzi omdala kuthiwa ngoku wena awuqali ubanjwa and ngokuya wawubanjiwe eli gama uzibiza ngalo elingelilo eli uzibiza ngalo ngoku. Noma ungathiwa usekwixabiso lokuba uyi-idolescence usemncane okwistage vuka sukwazi nonsense ngobomi ngoba ezi zinto uzenzayo noma ungaphuluka ngoku kukwaliwa kudelolomo kodwa isono sakho siyakukufumana. Sono sakho siyakukufumana. Ubeke wale namhlanje ubona abantu abancinci uthi una 19 years bawungimjonga ehamba efanelekile ithi inhliziyo yami I wish he was not the part
yabo abantu bebebulalana kwi-currency angahambe emhle kangaka kanti nesidumbu esilingana naye ngoba impilo bomina isono asinayo ibheko asinayo into enhle esingakwenzela yona ayikho into enhle isono esingakwenzela yona shop kanti ibuya eshop buya khona imede mthemkhulu kaphandle mfundise wala phela ngabona abantu kushana ayilaphela khona umzala uhle kushana kwindawo ngafika khona ndithi hey ehlobo waba ngalo ngeliba uyahamba ngoba sendifika kuwe khona ngibona iba hey awuhambi engaza ukushiya sibheka eceleni lwami athi hayi ngiyacina ngibona shi ngithi ucinga ntoni after abani uyangijolela and ngoba into yakhe yenzayo akasayifiki seyize yafika apha kum and ngoba akasanashonda ngoba lonto akakholwa lo sathi uthini ngoba ke imamele athi bayegqiba athi ngoba into endicinga into yoba ngoba ndibonise ukuba le nto ayenzayo nam ngiyakwazi ukuyenza nam ngiyakwazi ukuyenza kwafuneka ngoba ndiqombe indaba kayesu apha indaba kayesu apha isengathi yintsoku loo nto mantena ireality ithi yabona ungaboba inja ngoba inja ikhonkotha xa inja ikhonkotha suguqa nawe ukhonkothe ubovele qha ubaleka ucace uba umuntu simple ngoba xa liguqe nobabini yakuluma nomntu ozolihlalela elo tyala uzoba nokubhideka akanoba nenceba ngakuwe ngoba nawe uye waguqa njengenja endaweni yokubaleka inja ngithi baba ungene emtshatweni ungumntu ozithandayo xa usobona uba into zijikile uToki umsila uphinde wakhula wavela shiya izinto smart zinjalo ngokwenu akuvalwanga nawo amandla wophila usebenze utye nabantwana bakho ungabi yinto ongeyiyo ungabi yinto ongeyiyo ngenxa yonto ongakwazi ukuziphatha yithi kutheni ucinga ngojola nje ungacingi ngokwahlukana akakhona ngithi nababe ndingumuntu oqalile ofika kwahlukana ngoba loo nto akasamthandi ndikubalekisa ngoku kule nto ophila immoral engangomntu waloo nto ngoba ngoku uziguqula isimilo sakho uphile njengenja ngenxa yabantu abangafethayo ngithi protecta le nto yiyo uyohlala ngokwenu aze ayokulanda ube soyutshowe ngokuthi wena ebantwini bakokwenu nabe ndiba wohlulekile nje ngoba ndabona sowunomnye umfazana onaye ngawuthethe apha kuzowuthini xa ndifikile ngalowa mfazi opha ngoba xa kwenzeke nohlukana sowusenze ezi zinto ngubani ozowuthethelela isono awusenziswa nangumntu ohlala naye ongaphili kakuhle ngoba isono asinanceba nakubani na asinanceba so nomntu ohlala naye angaphila ngaluphi uhlobo ayithi loo nto phila njengaye
lithi phaphele baleka kwizinto ezawuhlukanisa nothixo.